Нӕ телеканал афӕдз дӕр нӕма кусы, афтӕмӕй систӕм егъау конкурсы уӕлахиздзаутӕ. Абон Хъазаны кадджын уавӕры схорзӕхджын кодтой журналистты конкурс «Многоликая Россия-йы уӕлахиздзауты. Номинаци «Документалон кинонывы» национ телеуынад «Осетия Ирыстон» бацахста фыццаг бынат. Гран-при саккаг кодтой канал «Архиз-24-йӕн». Конкурсы сӕйраг нысан у телеуынады национ традицитӕ бахъахъхъӕнын. Сфӕлдыстадон ерысты рӕстӕг йӕ архайджытӕн телеканал «Россия-24» сӕйраг редактор Евгений Бекасов сарӕзта дӕсныйадӕвдисӕг ахуыртӕ. Фембӕлды ма ӕрдзырдтой, хорз специалисттӕ кӕй нӕ фаг кӕны, ууыл дӕр. Ӕрыгӕттӕ дзыллон информацион фӕрӕзты разӕнгардӕй нӕ кусынц, университетты ӕмӕ институтты фӕстӕ та сӕм фӕлтӕрддзинад нӕ вӕййы. Ахӕм конкурстӕ сын уацхӕсджыты куыст зонындзинӕдтӕ ӕмӕ арӕхстдзинад хуыздӕр кӕнынӕн ахъаз сты. Победителем в этой номинации становится национальная телекомпания «Осетия Ирыстон», город Владикавказ.